le suafa manumalo Yesu ke viso le au le kalisia. O te whaatalofa ma whaafelo ia tua i le paia ma le mamalo lo tātou watunu. Ai maise o le mai moa whaafonga le kalisia e le ngata i Samoa nei a o atunu e mamao. E le nei foitai au fau o le asu sa paia o le atua. Ai alumaia o se isi le nei whaopoponga o le tātou polokalame o le ina Vivii Ia. O pese ma vi inga o le atua e langi ina. A o se panga noa tā ua mo le tangata whaatua tua lava ia. E feso o tai ai o le na whaia, i le na whaia o ia. E le ngata o se whi au wha le anganga i mamoli mai. A o le malama lama o le atua, e susulu bea i le loto po misa o le tangata. Whai mai upua i a kopo na whaia e sauro na uso. Wha mawina i le kenese rona mata upu e tolu se fulu ma le tolu a rona whai upu e se fulu. A wā o le nei, ua o ilo atu o fafonga. E peise i ua o ilo atu fafonga o le atua. O le tala malama lama. A o le tua i fia wha mamafa. E le o mata i le vainga wha le tangata. A o le malama lama o fafonga o le atua. Na te tafi e sea le po misa o le tangata. Ua fuli tua mai le po misa. Ua tātou wa ia. Le susulu mai o le malama lama. O le whailonga manino. O le alofa wha maone o le atua ilo o tau soifua ma somato wola. A o iai le atu nuu le nei vai tau o le mautonu ma le whememe ai o na o mea watupu mai. Ma natu le polokalame o lu i tau tā ua ia o le ola tātou te whea ngai pēa. A o le sāwalinga lawa ia le tangata whaatua tua e sa wali pēa i luma. Ma tepa ai le malama lama o whafonga o le atua tātou te maua ai le toa. Ma le mauti noi o tātou loto, o lo o soi fua le atua. A wā o le atua e soi fua pēa ia e whaababau. O le ato mua atu le tātou polokalame, i le vi inga o le atua o saunia. E le au whai pese a le ekalisia whaapotopotonga ke Missionary Samoa, mai le au waa. I le taita inga le sunga le whawhengenga ia i seia ma le whaletua. O le pese e tolu se lau ma le walu. O upo e fia wha mamafa. Pula mai e suwe le la i loo nei loto whainga tā. O si mai le mai moa le atunu.
le faisalamo, o laua fionga o le sulu lea i au vai ma le malama i au wala. O le tusi pa ia o a fionga pa ia le atua. O le upu o le ola, na te whaatumu ina lo tātou ngā lala whaaleanganga. A upu foi le apostolo no nā tali i whaaleanganga o Timoteo, whaamawina Timoteo no mata upu e tolu, foi upu se fulu ma le ono ma le se fulu ma le fitu. O tusi pa ia umalava, e mai le anganga o le atua ia. E au ngāfu ia e ao awai, e ao iai e whaatonu wai, e whaapoto i foi le ami o tonu. Ina ia atua o na le lei o le tangata o le atua, ia sau nia lava ia i ngā luenga le lei umalava. O le pese o le tuspa ia, o le a langi ina, e le ka le sia whaapotopotonga ke misiano i Samoa, mai tae le whanga i whangaloa, e le taita inga le sunga le whaafenga ia tā puni ma le whaletua ia ti loi maulolo. Lea li ie o laua fionga o le afi maai, e mu wai le ota i o mātou loto nei.
avea ma ke visiano fa mauni le tala le lei, i le ke wiso to e tu. E leo se o langa e whaingo fie o na ola ina e le tangata. O le whai maso o moni o ke wiso. O le ola e tu umalia i le atua. O le ola e whea ngai ma whainga taa. Ma lui tau ese ese. Ma mea fe i lafia le lalulangi e tau wha ma tau mai. Ai o le ala lea na whetalai ai le li. Ai se tasi e fia muli mai i a te au. Ia whaafiti o ia i a te ia. Ma ave i lona sa tau. I le muli mai i a te au. O le finangalo le li. Ia aua nei mau lo tātou wola i mea le lalulangi. A ia tu umalia lo tātou wola. Mo wana whiau malana tala i le lei. A wā whitalai le li. Ai se wha mau lo na ola o na oau. E maua e ia. Samoa ele atu nu upele. E le whaingo fie le nei vai tau. A o le tua lalo lava ia. Aua nei mamulu ai lo tātou wola wha atua i le atua. Le pa i ai o le kālisia, tātou loto te tele pēa ia, whaita lia le li. A wā o lana pule, o le pule tātou te manui ai. Leo wa tā pena mai le au whai pese, mai le kālisia whapotopotonga ki Missionary Samoa, mai le moto o apuli matai, ma le pese lua se lau tolu se fulu marwha. E le taita inga le sunga le whawhengenga ia a mosa, ma le whaletua. O si maia le mai moa le atunu. Ona o whaalongo ai le siu whafonga o le lii ua whaape mai. Oi ea o te au winatu. Oi foi e alu atu mo i mātou. Ona o whaape atu ai lea o au le nei. I nā au wina atu au. O upu ia le profeta o Isaia. Whaamawina Isaia no mata upo e ono o le whai upo e wala. O le tali a le profeta ilu na wala a wina. E nate mo moli le fina ngalo o le atua. Mo lona nuu o whenga iai ma le ola saua ina, ona o le angasala. O le tali o le tangata e langona le whaatau waa. A e wha moe i le atua, e wha au penga ina o ia mo le whiau ma le ngaluenga. E tā ua le whaalongo, a e sili ai ona tā ua le ngoto ifo i o tātou loto, o le siu fofonga o le atua, pe a whetalai mai i se whiau ma se ngaluenga, ua ia whindanga loai.
A fesili mai Iesu, o ai ea ua fia ngalue. Le e ka le sia ma le au whātua tua, o le asa tātou tali atu. O le fi au foi leo longo moni mai le pese se lau walu se fulu ma le tasi. Leo le a langi ina e le au foi pese, mai le ka le sia wha potopotonga ki wisianu I Samoa I papa I sātou. E le taita inga le sunga I le toina whatonu ya amu ia, ma le whaletua ia ti wesa se wala. Ia wha longo atu, ua fesili mai Iesu oi ea ua fia ngalue. Ia tali mai ia so o tau. Usi mai le wha fonga le atu.
tali watu le tātou polokalame mo sina malo longa pupu. A toi tali umai. Ona tātou wa ngai le nona vaenga mulimuli. Ina ua mawai leo tio mose, le na filifilia e le atua, na te au maia Israelu mai ai kupito le nuu na nofu polongai. E le imuta ai le wha moe moe o le atua molo na nuu filifilia. Na ia to fia ai o sua le na au auna ia mose, na te wha au fale Israelu I kanana. O le nuu na fola folaina, o lo lato tofi ma lo lato fasino manga mai le atua. E le whaingo fie mo i o sua lava ia lo na wala awina. Awa e tale tangata ma tāpua inga wha apaupau o lo I kanana, o le a whaasanga tahu mai a te ia. Pe tai whetalai le atua, wha mawina le i o sua ma tā upu mua mua, a rona whai upo iwa, whetalai le li, o te lei whai atu ea i a te oe. Ia e wha malosi ma loto tele, aua e te whewhe, aua e te matau, awa o le alii lo o tua o loo I a te oe, I mea umalawa I te alu I ai. O le whiau foi leo lo momoni mai le pese se lau fitu se fulu ma le lima. O le soifua tau tua ma le au nanga, tātou te ofoina mo le atina ina o le ngā luenga le atua. E tā ua lo tātou loto te tele, ma ia wha amalo losi pea. O a foi pe au langa vale o le ola, e a wha tia ai le tātou wholonga. Aua tātou te mātatau, ma peisea I tātou te whewhewhe. Awa o lea lei lo tātou watua. O na a ao e lau te tele ia. O lona paolo tātou te maluai. O le pese I wasaunia. E le e kale sia whapotapotonga I ke Missionary Samoa. Mai ululoloa.
O isa wa elu o le tō vine na filifilia e le atua i le lalolangi. O le ngangana whaatusa na matala i na ai le wāwhenga i ai o le atua malona nu. O se tala whaasolopito na matua i manino ai le na atua o le tangata e ola lava i le angasala. Ua whaatusa ina i la au wa mamate. Ua mamae o na lau. A o se whanua lafu wa e le aise ola o iai. Petai o mo onga ia o le whatu pese e peru, o loo sa afi e lana salamo whai mai aia. Lea li ie, e te leto e whaola ola mai ea ia te i mātou, ina ia fia lava lo nuu ia te oi. O le wha moe lea o le pese e tolu se lau lua se fulu ma le wha. O le talito nunga o le tangata wha tua. Ua na o lea tua e maua ai le ola. O lea nganga o lea tua e malingi mai pe se timu mai lunga. Na te whaasusu wina le whanua ina ia toi maua le ola. Ua sahauni ma tā pena mai, ne e ka le sia whaapotopotonga ke Missionary Samoa mai whanga malo, i le taitainga le sunga le whawhengenga i a taugatonga ma le whaletua, la tau te langi ina le pese, Yesu e o louto vine, sila mai iai. O le soifua whaitaulanga, ma le ola ofo ina atu mo le atua. O le pule whaitalia lea ma le aia tatau o le tangata lawa ia. Peitai o le loto fuatia ifo e le lei, e langona i le loto o le tangata ua whaatua ma le whaamaoni i le atua. E whaapea ne ai le tangata lawa ia i lona loto. O le ola ma mea uma ua ia maua.
e whai lea mana taulanga e ofo ina mo le atua malana tala i le lei. O le wha malo si au foi leo lo momoni mai le pese se lau lima se folu ma le fitu. O le talia le tangata wha atua i le atua. A waua ia mauti noa o lona alofa. O le alofa ua sili lava lea. Ave lo wola i au ngā. Lea li ie i au fe au. O le a usuina e le au fai pese. Mai le kale sia wha potopotonga ke wisiano i Samoa. Mai vaipuna. Usi mai le mai moa le atunu. Ia
Whai maile upu o se tasi o tamali I Amerika o John Dickinson. I le vaitau o le whetau wai ma le whai longa lanu o tangata Amerika. Whai maila na whaitau. United we stand, divided we fall. O se whaitau o ngā ua whai pia malu I tau tā ua, mo so se atunu ua e tai nane, o e kale sia ke visiano I le larolangi. O le tā ua o le ngalu lue whaatasi, I le loto e tasi ma le anganga e tasi, e tau nuu ai ma le manuia se wha moe moe. O se wha manatu tā ua foi lea mo oe sa mo le atunu upele. A o tātou I aile nei vai tau o le mautonu ma le whememe ai, ona o lui tau tā ua ua tutupu, I lo o tau soifua ma so mātou wola, tade tonu le polo kalame. O le tātou ngāru lue whaatasi, e mā ai le avenga. Tātou tuli vai whaatasi I le atua e ala I le tatalo, e manuia ai le tātou whaulonga. O le a whai watu le tātou polo kalame I le nei pese, ua saunia I le kolisi whaafaife au I mālua, tu mau mai oe, lou nei matai. Awa o le alofa o le atua o le alofa e tu mau. O le atua e wha mauni o ananafi o le aso, e o lava I le wha vavau. O le a whaiua tuai ma le tātou pol kalame I le nei tai au. Manu ia tele le anga atu o le atunu I tāpua inga o le aso sapa I o le atua. Toi maua se isi wha poponga o le tātou pol kalame, o le ina Vivii Ia, I le aso sao mua mua, ai mo le teiminei, so I fua ia ma ia manuia. to